नमस्कार, मैं अंजना और आप देख रहे हैं ईश्वर इंडियन न्यूज। आइए एक नजर डालते हैं आज की बड़ी खबर पर। बीदर में सरदार जोगा सिंह जी कल्याण कर्नाटक पुरस्कार समारोह का भव्य आयोजन, समाज के दिग्गज हस्तियां होंगी सम्मानित। नमस्कार, मैं हूं अंजना और आप देख रहे हैं ईश्वर इंडियन न्यूज। आज हम बात कर रहे हैं कर्नाटक के बीदर की, जहां श्री नानक झीरा साहेब फाउंडेशन द्वारा एक विशेष गरिमामय समारोह का आयोजन किया जा रहा है। संस्था के संस्थापक अध्यक्ष पंथ रतन शिरोमणि सरदार जोगा सिंह जी की 93वीं जयंती के उपलक्ष्य में सरदार जोगा सिंह जी कल्याण कर्नाटक पुरस्कार 2025-26 वितरित किए जाएंगे। बीदर के गुरु नानक देव इंजीनियरिंग कॉलेज यानी GNDEC कैंपस स्थित गुरु नानक भवन में रविवार 18 जनवरी 2026 को सुबह 11 बजे यह कार्यक्रम आयोजित होगा। इस वर्ष विभिन्न क्षेत्रों में उत्कृष्ट योगदान देने वाली 9 बड़ी शख्सियतों को सम्मानित किया जा रहा है। समारोह में मुख्य अतिथि के रूप में श्री V सोमन्ना, माननीय केंद्रीय राज्य मंत्री यानी रेलवे और जल शक्ति, श्री रहीम खान, माननीय मंत्री नगर प्रशासन और हज यानी कर्नाटक सरकार, श्री सागर ईश्वर खांडरे, माननीय सांसद बीदर, डॉक्टर चंद्रशेखर B पाटिल, माननीय विधान परिषद सदस्य, विशिष्ट अतिथि यानी गेस्ट ऑफ ऑनर श्रीमती कनीज फातिमा, माननीय विधायक गुलबर्गा उत्तर। इस वर्ष के डिस्ट्रिक्ट विजिट अवार्डी की सूची में शामिल हैं श्री V सोमन्ना, केंद्रीय राज्य मंत्री, डॉक्टर शिव कुमार, प्रसिद्ध कन्नड़ फिल्म अभिनेता, डॉक्टर TD सीताराम, पूर्व अध्यक्ष AICTE, डॉक्टर तेजस्विनी अनंत कुमार, चेयरपर्सन अदम्य चेतना फाउंडेशन, डॉक्टर अर्चना प्रदीप तिवारी, एडिशनल एडवोकेट जनरल कर्नाटक उच्च न्यायालय, श्री सुरेंद्र पाल सिंह, चेयरमैन प्रीमियर एनर्जीज लिमिटेड, श्री संदीप सिंह भाटिया, मैनेजिंग डायरेक्टर एक्सचेंजर, डॉक्टर अशोक संगप्पा, अल्लूर कुलपति कोडागु विश्वविद्यालय, डॉक्टर पंडित राव धरेनवर, प्रसिद्ध गुरबानी अनुवादक और विद्वान। इस कार्यक्रम की अध्यक्षता श्री नानक झीरा साहेब फाउंडेशन के अध्यक्ष डॉक्टर सरदार बलबीर सिंह करेंगे। फाउंडेशन ने पिछले कई दशकों में शिक्षा और समाज सेवा के क्षेत्र में जो मुकाम हासिल किया है, यह पुरस्कार समारोह उसी विरासत का एक हिस्सा है। Before we proceed, let us take a moment to reflect on the significance of this gathering. Today, we came together here not only to acknowledge outstanding achievements, but also to celebrate the spirit of dedication, deep sense of grief over the sudden demise of Lokkanayaka Dr. Bhimana Kandre, former Transport Minister, Government of Karnataka, and also former President of the Veerashavi Lingayat Mahasabha and an eminent Lingayat leader. Panth Ratan Shiromani Sardar Joga Singh Ji and Dr. Bhimana Kandre were contemporary and both were visionary leaders. Their life were devoted to selfless service, social justice and unwavering values. Dr. Bhimana Kandre passing is an irreparable loss to the society. Yes.
Thank you very much, sir. Thank you, ma'am. Foundation and Guru Nanak Group of Institutions, I bow to each one of you and extend a warm and affectionate welcome. May your presence today ignite new dreams in the hearts of our students, and may the blessings of Guru Nanak Dev Ji and our founder continue to guide you as you write the next chapters of your extraordinary journeys. We are happy to have with us today Sri Rahim Khan Ji, Honorable Cabinet Minister of Government of Karnataka, holding Ministries of Municipal Administration and Hajj as a chief guest. Thank you for being with us here, sir. It's a privilege also to welcome Sri Chandrasekhar Patil Ji, MLA, as a distinguished guest of honor today. We are grateful for your gracious presence. I would also like to thank and acknowledge the contribution of Chairman and Co-Chairman of the jury of Sardar Joga Singh Ji Kalyan Karnataka Awards, the Chairman of the jury, Sri K. Jayaraj Ji, IAS retired former Additional Secretary, Government of Karnataka, is a respected authority in education and public service, known for his balanced judgment and commitment to excellence. With vast experience in shaping ವಿಶೇಷ ಸಾಧಕರನ್ನು ಗುರುತಿಸಿ ಅವರಿಗೆ ಅಭಿನಂದನೆಯನ್ನು ಸಲ್ಲಿಸತಕ್ಕಂಥದ್ದು ನಿಜವಾಗೂ ಕೂಡ ಶ್ಲಾಘನೀಯ. ಈ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಕ್ಕೆ ಒತ್ತನ್ನು ನೀಡಿರ್ತಕ್ಕಂಥ ಸಮಾಜದ ಎಲ್ಲ ಗಣ್ಯರಿಗೆ ಹಾಗೂ ನಮ್ಮವರಾಗಿದ್ದುಕೊಂಡು IAS ಅಧಿಕಾರಿಯಾಗಿ ಪುಟ ಶ್ರೀ ಜಯರಾಜ್ ಅವರು ಕೂಡ ನಮ್ಮ ಅಭಿನಂದನೆಯನ್ನು ಸಲ್ಲಿಸ್ತೀವಿ. ಶ್ರೀ ನಾರಾಯಣ್ ಜೀರ ಸಹಾಯ ಫೌಂಡೇಶನ್ ನಡೆಸುತ್ತಿರುವ ಈ ಸಂತೋಷದ ಸಮಾರಂಭದಲ್ಲಿ ದೇಶವನ್ನು ಕಟ್ಟುವ ಹಲವಾರು ಸಂಘ ಸಂಸ್ಥೆಗಳು ಇಂತಹ ಒಂದು ಕೆಲಸವನ್ನು ಇದರಲ್ಲಿ ಈ ನಾರಾಯಣ್ ಒಂದು ಸಂಸ್ಥೆಯು ಕೂಡ ಸೇರ್ಪಡೆ ಆಗಿರ್ತಕ್ಕಂಥದ್ದು. ಅದಲ್ಲದೆ ಏನು ಶೈಕ್ಷಣಿಕವಾಗಿ ಆರೋಗ್ಯ ಕ್ಷೇತ್ರದಲ್ಲಿ ಕೈಗಾರಿಕಾ ಕ್ಷೇತ್ರದಲ್ಲಿ ತಮ್ಮದೇ ಆದಂತಹ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಸೇವೆಯನ್ನು ಮಾಡಿರ್ತಕ್ಕಂಥದ್ದು. ಅದೇ ಪರಂಪರೆಯನ್ನು ಸರ್ದಾರ್ ಜೋಗ್ ಸಿಂಗ್ ಜಿ ಅವರ ಪುತ್ರ ಡಾಕ್ಟರ್ ಬಲದೇವ್ ಸಿಂಗ್ ಅವರು ಮುಂದುವರಿಸಿಕೊಂಡು ಬಂದಿರುವುದು ತುಂಬಾ ಸಂತೋಷದ ಸಂಗತಿ. ಅವರಿಗೆ ನನ್ನ ಹೃತ್ಪೂರ್ವಕವಾದ ಅಭಿನಂದನೆಗಳು. ಸನ್ಮಾನ್ಯ ಪ್ರಧಾನಮಂತ್ರಿ ನರೇಂದ್ರ Convey my best wishes to all of you and wish you all the success in all the work done by the Foundation for the Society. In the coming days, I will definitely take some time off and meet you all. Yours, Dr. Shivraj Kumar. He has also served for nearly 3 decades as a senior professor and KSIIDC chair professor. He is an alumnus of the University of Mysore and IISc, earned his PhD from the University of Waterloo, Canada, with research tenures at the University of Texas at Austin. He has authored 500 research publications and 20 books, maintaining a place in the top 2% of the scientists globally. He is also throughout her career, she holds the holistic distinction of being the first woman from the Kalyan Karnataka region to rise to this prestigious position. Her journey of excellence was further honored in 2024 with an honorary doctorate from Gulbarga University. A recipient of the President Tariq Award and a role model for aspiring legal professionals nationwide. So please put your hands together to a true champion of the justice system, Dr. Archana Pradeep Tiwari. अब तक के लिए बस इतना ही। फिर मिलते हैं एक ऐसी ही बड़ी खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए ईश्वर इंडियन न्यूज।